Traditsiooniline Jõhvi Kohtla-Järve maantejooks toimub tänavu 27. mail. Jooks, mida korraldatakse 15. korda, kannab nüüd nime promenaadijooks. Võistlus haarab kolm omavalitsust, Jõhvi ja Kohtla valda ning Kohtla-Järve linna. Täispikale distantsile 12,6 kilomeetrit lähetatakse jooksaid kell 12 Jõhvi spordihalli staadionilt. Samas toimub ka jooksuvõistlus lastele. Lühemale rajale 6,5 kilomeetrit antakse start Kukruse mõisas samuti kell 12. Samal ajal jooksetega lähevad rajale ka tervisekõndijad. Nii jooksete kui ka tervisekäijate finish on Kohtla-Järve kultuurikeskuse esisel platsil. Osavõtuks võib registreeruda e-posti aadressil maarika.raja@gmail.com. Vaata juhendit internetist www.sportiv.ee. Toredat jooksuvõistlust ja tervisekäimist soovib Kohtla-Järve spordiselts Kalev.